Y sabemos de antemano que Honda es sinónimo de calidad, si de marcas de autos hablamos. Pero, ¿por qué lo mencionamos? Porque pues no significa que no fallen, que no necesiten atención, que en algún momento no vayan a requerir alguna operación de mantenimiento. Y para esta eventualidad el cliente nos comenta que le escucha un ruido al rodar en el índice de los 40 a 60 kilómetros por hora y de ahí en aumento el ruido crece al unísono. Tenemos un conforme vamos avanzando y lo que vamos a hacer es levantar este vehículo para hacer el diagnóstico y poder compartirles cómo es que vamos a lograr la definición de esta queja que tiene el cliente.